Fix Formula 44 anak merupakan salah satu obat yang mengandung dextrometropan dan guaifenesin. Nah, berkat adanya kandungan dextrometropan yang ada di dalam obat ini, jadi obat ini bisa menekan batuk non-opiat sintetik yang bekerja secara sentral dengan jalan rangsang ambang refleks batuk. Sementara kandungan guaifenesin yang ada di dalam obat ini mampu bekerja secara maksimal dengan cara mengencerkan dahak di saluran napas sehingga mempermudah kita untuk mengeluarkan dahak. Jadi, Fix Formula 44 anak ini bisa digunakan untuk membantu mengatasi batuk berdahak ataupun batuk kering. Nah, di video hari ini aku akan jelaskan dosis, harga, beserta cara menggunakan Fix Formula 44 anak dengan baik dan benar. Dan nanti di akhir video kita akan lihat langsung apakah Fix Formula 44 anak ini sudah aman untuk dikonsumsi atau belum. Oke, langsung aja. Yang pertama aku akan jelaskan dosisnya terlebih dahulu. Dosisnya untuk anak usia 2 tahun sampai 5 tahun 5 mili 3 kali 1 hari. Untuk anak usia 6 tahun sampai 12 tahun 7,5 mili sampai 10 mili 3 kali 1 hari. Nah, untuk anak yang usianya di bawah 2 tahun itu tidak disarankan kecuali ada anjuran khusus dari dokter. Kalau ada di antara kalian yang sedang mencari obat batuk khusus untuk bayi, kalian bisa subscribe channel ini karena nanti di video selanjutnya aku akan buat video obat batuk khusus untuk bayi. Oke, kita lanjut. Untuk harganya Fix Formula 44 anak ini berkisar antara 12.000 sampai 17.000 tergantung dengan tempat tinggal kita berada. Kalian bisa mendapatkannya di toko obat ataupun di apotik terdekat. Apakah Fix Formula 44 anak ini harus dihabiskan? Jadi setelah mengkonsumsi obat ini, penyakit yang diderita anak kalian sudah sembuh, kalian bisa segera menghentikan memberikan obat ini, walaupun obatnya masih ada sisa atau belum habis. Untuk sisanya bisa kalian buang atau simpan di suhu 30 derajat Celcius atau suhu ruangan maupun suhu kamar. Karena setelah lebih dari 2 minggu, biasanya obat ini akan berubah warna, bisa menjadi lebih kental, ataupun bisa menjadi lebih encer daripada sebelumnya. Nah, jika hal ini sudah terjadi, berarti obat ini sudah menandakan tidak layak untuk dikonsumsi lagi. Oke, yang terakhir kita akan lihat langsung apakah Fix Formula 44 anak ini sudah aman untuk dikonsumsi atau belum. Langsung aja kita lihat dan buka Google Chrome. Jika sudah, kita ketikkan pom.go.id. Oke, sekian dulu video hari ini. Kalau ada pertanyaan yang lain, kalian bisa tinggalkan di kolom komentar. Dan kalau kalian rasa video ini bermanfaat, kalian bisa bantu sebarkan video ini. Jangan lupa subscribe channel ini
karena subscribe dari kalian sangat berharga buat kami. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa lagi.